E khublei sngi ya phi waroh ki paralok, ne ka sngi em kawi ka video kawa kwah u pynyoo ya phi wa par u psaiñ na jrong ceiling yung ha Assam Guwahati. Tæ chwa wow sdang i cha ka video, sñiawbha ya subscribe ya u new channel, wei press ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow yoh chooh chooh phi ya kam kini ki video kiwa phylla. Tæ ton sdang i cha ka video. Yoh kem ki nongkreh Forest Department ya u psaiñ heh, wei man u leh u psaiñ wa ma bha hapoh pyrthai, ha kawi ka manyung kawa em ha Guwahati, Maligaon area, Assam. Ya utæ u psaiñ heh da tip pyrtuit ya u kam u psaiñ python, u wa em i jingjrong kamwa 10 phut. Hawa ong ki 10 phut mut da jrong wei da heh bha u mo. Da yoh ki u kem ya u heiwa da em kiwa yoo ya u heipor wa par u na jrong yung ne na jrong ka ceiling yung, kawa em hajan Lalit Chandra Bharali College. Wat kitæ ki tre yung leh ym tip ki neiwon wan utæ u psaiñ, wei kamon poi u cha jrong yung ne cha jrong katæ ka ceiling yung ka yong ki. Mar sien yoo ki tæ da ya pyntip ki cha ki nongkreh ka Forest Department, wei da ya smat ki u ya wan mar sien tip ki ya kitæ ki khubor na kitæ ki tre yung, tæ da lai li ya kem ki ya u. Em bha wa smat ki u yoo mei tæ, ma dei yoh u kli cha radang bru nadooh tæ, yap roi hi eh ki bru. Hadien wa da dep ki u kem ya u, da thap ki ya u hapoh churia, da rah ki ya u cha ka Assam Zoo cum Botanical Garden. Tæ sa chisien e khublei ya phi nadooh na mynsien, wei sñiawbha ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya kam kini ki video kiwa phylla. Tæ khublei chibun ya phi waroh.